Jeudi 28 novembre, le service lait de la Chambre d'agriculture d'Alsace et le LKW Bade-Wurtemberg, une organisation professionnelle en charge du contrôle laitier et du Conseil Outre-Rhin, organisaient conjointement une journée technique lait à Kehl. Près de 300 personnes ont assisté aux conférences portant sur la productivité et la longévité des bêtes et sur la santé des pieds. Franck Gaudin, nutritionniste, a ouvert la journée avec une intervention sur le management du tarissement. Le point clé, c'est maîtriser l'apport énergétique sur les taris. La vache tarie a besoin de peu de calories par jour. On a tendance à suralimenter la vache tarie. La suralimentation engendre un état d'engraissement qui est plus important. Le deuxième point qu'on va aborder, c'est l'acidification totale de la ration pré-pavélage pendant 21 jours. Le dernier point, ça serait la supplémentation en acides aminés des pré-pavélage et des post-vélage qui ont un rôle important au niveau de développement des cellules mammaires. Et les repères que je donnais, c'est une vache en bonne santé qui est adulte, donc 2 ou 3 lactations, sera à 45 litres de production dès le 5e jour de lactation. Et autre repère, c'est une vache bien nourrie et à une bonne transition aura fini de perdre du poids en moyenne à 21 jours après le vélage. Donc si c'est 21 jours en moyenne, on a des vaches qui, dès 2 semaines après le vélage, sont déjà en reprise de poids, ce qui est surprenant et pour la plupart des éleveurs. 2 vétérinaires, l'une allemande, l'autre française, et une professeure experte en élevage se sont succédés l'après-midi pour parler santé du pied. Après avoir présenté des exemples de boiteries, infectieuses ou non, elles ont donné des clés pour les éviter. Grundsätzlich ist es so, dass es erschreckend ist, wie wenig Betriebe inzwischen nur noch Mortellaro frei sind, frei von der Erkrankung Dermatitis digitalis. In einer Veranstaltung mit über 200 Personen haben sich 5 Betriebe melden können, die wirklich frei sind. Und die Bekämpfung ist extrem wichtig. Es gibt 5 Punkte, die man dabei beachten sollte. Das eine ist die externe Biosicherheit. Verhindern, dass die Erreger überhaupt in den Betrieb eingeschleppt werden. Zum Beispiel durch Zukauf, möglichst geschlossene Betriebsführung und immer hofeigene Kleidung anbieten, wenn irgendjemand, sei es der Tierarzt, der Besamer oder sonst jemand auf den Betrieb kommt. Die interne Biosicherheit, das ist der zweite Punkt, ist auch ganz wichtig. Die Tiere müssen bequem liegen können in ausreichenden Mengen von Liegeboxen. Sie müssen eine sehr gute Fütterung haben, sie müssen genügend Raum haben, sie müssen Licht haben und sie müssen vor allem gegen Hitzestress Abwehrmechanismen im Stall installieren, die Landwirte. Das wäre also die interne Biosicherheit, wo man einfach versucht, die Gesundheit der Kuh aufrechtzuerhalten und die Erregervermehrung im Stall zu reduzieren. Der dritte Punkt bei der ganzen Sache ist eine frühzeitige Erkennung der Erkrankung, sei es im Melkstand, sei es durch die Einzeltierbeobachtung. Dann wird sofort gehandelt, wenn ich hier offene Läsionen finde. Die müssen mit Medikamenten behandelt werden, sei es Spray bei kleinen Läsionen, sei es zum Beispiel Salicylsäure und Verband bei größeren Läsionen. Und es muss darüber nachgedacht werden, dass Nachbehandlungen immer wieder notwendig sind. Und der 5. Punkt ist, das Ganze muss überwacht werden. Es muss ein Ziel definiert werden und es muss auch immer wieder neu nachjustiert werden. Zum Beispiel bei der Klauenpflege. Ist immer noch so schlimm? Ist es besser geworden? Wo müssen wir noch hin? Damit sind wir in den Betrieben äußerst erfolgreich und wer sich darauf einlässt, wird zumindest mit der mortellarischen Krankheit besser in die Kontrolle gehen können. Il y a plein de choses à tirer de cette journée, qu'il ne faut pas trop densifier les rations, enfin qu'il ne faut pas apporter trop d'énergie au taris, voir la fibre et tout ça. Il y a plein de petits critères auxquels on ne pense pas au quotidien et c'est à prendre en compte, quoi. Et deuxième thème sur les pâtes, qui est aussi un sujet très important de nos jours, d'autant qu'à la maison on est en robot de traite, donc les pâtes c'est quelque chose qu'il faut suivre absolument et puis je pense qu'on a pu trouver des réponses aujourd'hui, quoi. Nous on a un racleur automatique, donc je veux dire il y a possibilité de le faire passer plus souvent. Il y a aussi possibilité de le mettre mieux en relation avec la fréquence de repousse de fourrage pour que justement les vaches ne soient pas forcément en train de manger au moment où le racleur passe. Donc il y a des petits aménagements qui sont faisables, oui. Es war ein sehr interessantes Thema mit dem Herr Gaudin, weil er auch relativ wissenschaftliche Aspekte mit reinbringt und in der Praxis ist, auch mit der Klaue, dass die Tierärzte hier sind, die sehr viel auch auf der Höfe unterwegs sind und aus der Praxis berichten können und auch der Austausch zwischen den anderen Landwirten am Mittagstisch. Ja, und dass man sich auch über neue Produkte hier noch informieren konnte an den Ständen.
den Sponsoren hier bei der Veranstaltung. Das fand ich sehr interessant und das bringt Motivation, dass man auch den Betrieb wieder weiterbringen kann, noch mehr zu melken oder gesünder zu melken oder einfach nochmal andere Eindrücke nochmal hat, sich zu verbessern. Ulf Blom, un éleveur, est également intervenu pour partager son expérience et présenter sa conduite d'élevage. Vu le succès de cette première édition, nul doute que d'autres suivront.